Lah, genengan si Dika belum pulang ini. Kemana nih bocah nih? Udah sore begini. Bagian tadi diomelinnya dia belum pulang sore-sore begini. Tong, Tong Diki, abang lu udah pulang belum? Pucuk, baru gue ngomong tadi gua. Tuh kan apa kata gua kan? Apa kata gua? Mak pasti nyari nih si Nyak. Ya Nyak, Bang Dika belum balik Nyak. Tahu kemana itu bocah? Dari tadi gue udah kelihatannya ini. Tahu itu Nyak bocah main kemana? Ya udah tuh ya Tong. Tak kalau misalnya abang lu udah pulang, mandi atuh ya. Iya oke siapnya, siap siap siap. Wow, ternyata ada adikku si Diki. Adikku yang paling ganteng, paling keren. Tapi penurut, tapi suka ngeselin juga. Benar begitu kawan? Hahaha. Ah, ngomong tuh sama pohon yang lagi ngejedok tuh. Mana pohon yang lagi ngejedok? Mana. Oh iya pohon. Bener kan? Si Diki ganteng, baik hati, tidak sombong. Tapi ngeselin juga ya pohon. Ya, ora danta lu bang. Gua ngomong begitu malah ngomong sama pohon. Dicarinya nuh. Tadi lu kemana bae lu? Biasa adikku, main. Tadi temen ngajakin main layangan. Makanya ini baru pulang kita sore-sorean dikit. Ah, emang si Nyak nanyain apa sih? Kan tadi abang udah bilang ke Nyak mau main. Udah bilang lu tadi bang sama Nyak. Ya, tapi seenggaknya mah bang ditanyain gak apa-apa. Berarti kan si Nyak sayang sama kita. Yaudah bang, ah udah sore nih. Tadi G-nya suruh mandi kita nih, ayo sama dia.